Sidna Ɛisa yessečč 4000 n yemdanen. Sidna Ɛisa yessawel-asen i yinelmaden-is, yenna-yasen: Ɣaḍen-iyi lɣaci-agi, axaṭer tlata n wussan ayagi segmi i llan yid-i, yerna ur sɛin ara d acu ara ččen. Ur bɣiɣ ara ad ten-rreɣ akka lluẓen, neɣ ma ulac ad feclen deg ubrid. Inelmaden-is nnan-as: Ansi ad aɣ-d-yekk deg umkan-agi yexlan weɣrum ara yesseṛwun annect-agi lɣaci? Sidna Ɛisa yenna-yasen: Acḥal n teḥbulin n weɣrum tesɛam yid-wen? Rran-as: Sebɛa n teḥbulin n weɣrum akked kra n iselman. Imiren yenna i lɣaci-nni ad qqimen ɣer lqaɛa, yeddem tiḥbulin-nni n weɣrum d iselman-nni, yeḥmed Sidi Ṛebbi. Yebḍa-ten, yefka-ten i yinelmaden-is iwakken ad ten-ferqen i lɣaci-nni. Ččan akk almi ṛwan, yerna ččuren sebɛa n tqecwalin d wayen i d-yuggran. Gar wid yeččan, llan azal n 4000 n yergazen, mebla tulawin d warrac. Mi yerra lɣaci-nni, Sidna Ɛisa yerkeb di teflukt, iruḥ ɣer tmurt n Magadan.